Shipaungut kikli nong yalam Hamas bu thong ka Israel banyo peniap. Kata ulung Yahya Sinwar, Mohammed Sinwar, Mohammed Dev, Marwan Isa, Ismail Hania, Osama Hamdan, Khalil Al-Haya, Moza Abu Marzuk, Khaled Meshal, Bat Saleh Al-Arori. Kei kajubab baki sipai Israel kidon ban ay menta syaki Hamas namar kat banang mi kisngi lai kumbaki Hamas kinang yobor syushu naba kibabun kinong pait perman kinang tharai basatang katno ki Hamas kin sadu jadno sundon pause kani kalong da khongpong haba bisharnya ya kajing yale nadu balas dang biang kajing ya kruet hadin bakila ya sange ya siat kumbas sausngi ngini apai kendiat tiak katkum kijing lap bat yoi nadu kasngi ublei lanang pau susu baki Hamas ru kilayo pan penpai kela dakabayo pan peniap yaki sipai Israel katkum kajing pelat kubor jongki Hamas menhakas ni baar baki Hamas kilah kamru baki layo pan penlembiang sakumbas sanmut kisipai Israel haki benta jongka noden kasa kibahap hapo jongka snong gazarara reina kaliang kisipai Israel kimpat simla ay jubab halor ketika jingkam jongki leno Hamas haba pat kendiat syaki benta bajur bahaka jingele kata hapo kitonel kibahap hapo jongka Gaza Strip na kalian kisipai Israel kilakam bakilayo pan pelat ya uwe usipai Israel bat ya kuwe kariu kentai naki benta jongki tonel bat kisipai Israel kilayatu baki teki arngut kidai kibala syara bor haki Hamas nadu kan nyau tarik ubrai Oktober baki Hamas kilalek ban hertma yaki padba kari Israel nadu katai kan nyau tarik Oktober layo jingkain kelum bakumba katpra hajar ngut ye kinong Palestine kiladu yala kajong kajingim bat kumba shisfa tam ye kisipai Israel kilasha peniap haki tang suloi jongki Hamas haba paipat syaki paiba kibala syak set selung haki Hamas ki Hamas kilakam baki dangdon sakumba shisfa tam ki paiba kibadangdon hakakti jongki Hamas kumjuru ki Hamas kila bernyam tenge dakabashai balada kisipai Israel kidangwan tuet yaki Hamas bat kidang yai beteng nakawai kasi syakawai pat kasi nakaliang ki Hamas kila krensyai bakila ban peniap do sendon ya kita kir riupai ba kibadang don hakakti jongki Hamas hadok mentah